Bueno, muchísimas gracias, bienvenidos. Nueva charla del área de salud de Carmen Montes de Oca en conjunto con el programa de vida saludable de la Oficina de Promoción Estudiantil de la UNED. Tenemos el día de hoy ya 138, casi 170 asistentes. Y hoy, el día de hoy tenemos un tema súper interesante que es el estrés, bruxismo y cómo evitarlo, a cargo de la doctora Patricia Montoya, quien es odontóloga del área de salud de Carmen Montes de Oca. Así que le doy un fuerte aplauso y bienvenida, un aplauso virtual a la doctora Patricia. Adelante, doctora. Buenas tardes, espero que se encuentren muy bien todos y que me escuchen bien. Bueno, como ya les indicaron, mi nombre es Patricia Montoya, soy odontóloga del área de salud Carmen Montes de Oca y el tema que les traigo es el estrés, la ansiedad y obviamente lo que causan estas enfermedades, ¿verdad? Que va a ser el bruxismo. Bueno, les tengo lo que es la definición de lo que es el bruxismo. Bueno, el bruxismo está considerado como un problema de salud oral y se distingue por apretar y rechinar los dientes. Es un acto sin propósito funcional, o sea, no tiene ningún sentido, pero cuando estamos bajo mucha tensión, así es como está empezando a reaccionar el cuerpo. Y sucede durante el día o puede suceder también mientras las personas están en sus etapas del sueño. Por lo general se da mucho cuando estamos durmiendo y si tenemos personas a la par van a indicar, ¿verdad? Que hacen mucho ruido con los dientes, ¿verdad? Se escucha, hay mucha gente que no les gusta el sonido, ¿verdad? Del rechinamiento porque es bastante agudo, ¿verdad? Y a mucha gente lo que les da es como por levantar a la persona para que deje de hacer ese movimiento involuntario. Las causas del bruxismo, bueno, la primera que tenemos va a ser el famoso estrés. El estrés es considerada la enfermedad del siglo XXI. Según los expertos, el estrés lo atribuyen al estilo de vida tan frenético, ¿verdad?, de la actualidad y está provocando efectos a nivel de odontología, ¿verdad?, efectos a nivel de los dientes. Recordemos que de ahora con esta vida tan rápida que llevamos, ¿verdad? Que la pandemia, que el aumento, digamos, todo lo de la canasta básica, aumento de combustibles, el dinero no alcanza, presión en el trabajo, problemas en la casa, ¿verdad? Todo esto está, pues, desencadenando lo que es el bruxismo. Otra de las enfermedades actuales es la ansiedad. Recordemos que la ansiedad es un estado mental que se caracteriza por una gran inquietud o una intensa excitación o una extrema inseguridad, ¿verdad? Que nos causa el día a día. La ansiedad puede hacer sentir ansiosa a una persona cuando se enfrenta a un problema difícil en el trabajo, ante un examen. Permiso. Sí, doctora, perdón que la interrumpamos, vieras que no estamos logrando visualizar su presentación. Qué extraño. Ok, vamos a ver. Ay, me salí. No, todavía no lo logramos visualizar. Si gustan, me la pueden enviar por correo electrónico y con mucho gusto yo se la comparto por este medio. Ok, vamos a ver si... ¿Ahí la ven? Ahí sí, perfecto, genial. Sí. Sí. Ok.
Ay, es que tengo una barrita que me anda por todo lado. Vamos a ponerla acá. Ok, estábamos, no sé si escucharon lo del estrés y la ansiedad o me devuelvo. Sí, sí se escuchó. Bueno, yo sí lo escuché. Ok, perfecto, muchas gracias. Bueno, les decía que con la ansiedad actualmente, digamos, nos produce mucha ansiedad los exámenes antes de tomar decisiones importantes, ¿verdad? Que nos vayan a perjudicar el día a día. Si bien la ansiedad puede ayudar a enfrentar una situación, también puede producir ese tipo de problemas como lo que es el bruxismo, ¿verdad? O sea, una persona puede estar demasiado estresada, demasiado ansiosa todo el día y en la noche ya llega a una etapa como de relajación. ¿Me escuchan? Sí, adelante, adelante, Sí. Patricia. Sí, le voy a pedir a los asistentes que mantengan sus micrófonos silenciados. Gracias. Ok, continuamos. Entonces, les decía, ya pueden estar en una etapa de demasiada relajación que lo que van a producir, ¿verdad?, es el bruxismo. Otro de los problemitas también pueden ser los trastornos del sueño, que el bruxismo nocturno se considera un trastorno de movimientos relacionados con el sueño. Las personas que aprietan o rechinan los dientes, mientras duermen, tienen más posibilidades de padecer otros trastornos del sueño, como roncar o realizar pausas de respiración, o sea, lo que es la apnea del sueño. Otras de las causas van a ser la mala alimentación. Recordemos que la desnutrición trae y acarrea un montón de problemas que se ven muy relacionadas también en la boca. La mala posición de los dientes, si tenemos lo que son la maxila y la mandíbula muy pequeña, los huesos en sí, pero venimos con dientes grandes, porque ya eso lo traemos por herencias, ¿verdad? Pues obviamente va a haber mucho apiñamiento, van a haber desgastes bastante grandes y obviamente por ende van a haber problemas de bruxismo. La mala postura también se ve reflejada, ¿verdad?, en el bruxismo. Algunos medicamentos producen también lo que es el bruxismo y también enfermedades médicas, digamos, podemos hablar lo que es el reflujo gástrico, que estamos hablando que son los ácidos del estómago, ¿verdad?, que suben por el tracto digestivo hasta llegar a la boca y va a producir ciertos desgastes en los dientes, principalmente a nivel de la, por decirlo así, la espalda de los dientes, o sea, a nivel palatino o a nivel lingual. Otros de los síntomas que ustedes van a empezar a percibir, ¿verdad?, porque son muy obvios en boca. Y aquí les puse unas fotos para que ustedes más o menos sepan cuando uno se lava los dientes, ojalá que se los laven enfrente de un espejo y que se valoren los dientes para que ustedes vayan viendo los cambios que vamos teniendo y obviamente poder, ¿cómo se llama?, parar este problema. El primero va a ser, bueno, obviamente ya sabemos que los síntomas del bruxismo, ¿verdad?, el apretar y rechinar los dientes puede producir diversos problemas. En las piezas vamos a encontrar desgastes. Ustedes van a ver que en los bordes de los dientes, en las fotitos que les puse, van a ver como dientes fracturados, se ven irregulares los bordes. En la foto inferior derecha van a ver también los desgastes, ¿verdad?, que se están presentando en los bordes de los dientes, al punto de que no sé si perciben que hay como un puntito en el centro. Esa es donde ya empieza la cámara pulpar, donde está alojado el nervio. Es tal el desgaste que a veces se llega directamente a la cámara pulpar, produciendo estos problemas, ¿verdad? Y ya para poder
de corregirlos. Ya estamos hablando de tratamientos de nervio y otros tratamientos que salen bastante caros. Entonces, ojalá que ustedes puedan percibir y estar examinándose ustedes mismos para que vayan viendo todos estos cambios que se van presentando en los dientes, ya que hay muchas personas que no se dan cuenta que son bruxistas. Los dientes, como les dije, se desplazan y se produce una mala oclusión. La mala oclusión se relaciona a la mordida y el desplazamiento es tal, pero tal, como aprieta uno los dientes, ¿verdad? Y empieza a rechinarlos, que los dientes se van cambiando de lugar, o sea, va a haber un movimiento de tal grado, ¿verdad? Que se van a empezar a presentar espacios entre los dientes y la gente es donde dice, es que yo estos espacios no los presentaba. A nivel de músculos y articulaciones, en la foto del lado arriba, ahí ustedes van a ver tanto en, ¿cómo se llama? Detrás de la oreja, por detrás de la cabeza, lo que llamamos la nuca, arriba de las orejas, vamos a tener muchos músculos. Entonces, todos esos músculos obviamente están ligados a la apertura y al cierre de la boca. Se van a ver afectados. Entonces, en la mañana hay mucha gente que amanece con mucho dolor a nivel de las orejas, del cuello, de la presión tan grande que generaron, ¿verdad? En la noche. En la articulación, recordemos que la boca tiene una articulación que se llama articulación temporomandibular, que es la que abre y cierra y une la maxila con la mandíbula. Esa se va a ver también muy afectada porque va a producir a futuro muchos desgastes también este tipo de problemas. Pueden provocar tensión en la zona de la cabeza y el cuello, como les dije. Recordemos que nosotros somos mucho músculo, ¿verdad? Y donde ustedes menos lo esperen, ahí hay músculo y se van a ver muy afectados. Entonces, van a presentar a veces dolor a nivel de los pómulos, dolor de cabeza o incluso alrededor del oído. Esta foto que les puse es relacionada a la articulación, ¿verdad? Los problemas que puede acarrear el problema del bruxismo. Bueno, yo aquí les puse todos los músculos más o menos los que se pueden ver afectados, pero hay otros que hacen falta. Todo lo que es el músculo cigomático, tanto el mayor como el menor, el orbicular de los labios, de la boca, el temporal, el macetero, ¿verdad? A la hora de abrir y cerrar, estos son todos los músculos que activamos para poder generar la simple función de abrir, cerrar la boca, ¿verdad? Y del otro lado está la estructura, ¿verdad? De la ATM, que es como la llamamos normalmente, que es la articulación temporomandibular. En el cuadrito de abajo es como más fácil, ¿verdad? Para que ustedes sepan, esta donde aparece el número 1 es lo que llamamos el cóndilo. Es como la ramificación de la mandíbula que nos conecta con la maxila o con el hueso del cráneo. Entonces es el que nos permite abrir y cerrar. Recordemos que ahí hay músculos, hay tendones y hay, ¿cómo se llama? Cartílago. El cartílago tenemos que está como en el lugar número 2, que es donde tenemos un disco articular, ¿verdad? Que es donde está el que nos permite como un colchoncito con los movimientos, golpes y de todo para que no se vea afectado. Y obviamente la cavidad glenoidea, que es donde está la articulación en sí. Cuando una persona empieza a presentar mucho problema a nivel del bruxismo, se empieza a presentar un desgaste grande en el cóndilo. Entonces ahí es donde empiezan las personas a veces a indicar, es que viera que cuando abro y cierro la boca, escucho un sonido o me duele o empiezan a tener problemas en la apertura de la boca, ya no la pueden abrir como antes, ya es una apertura más pequeña. Entonces, para que ustedes vayan viendo si lo presentan o no lo presentan y para empezar a pedir ayuda, ¿verdad? Si es que presentan un tipo de problema como el bruxismo. A nivel radiográfico les quise poner también esta radiografía panorámica
para que ustedes lo vean cómo se ve en una radiografía, ¿verdad? Donde está el cóndilo. Este cóndilo, gracias a Dios, ¿verdad? Está bien, pero cuando ya hay un problema, se empieza a ver como más delgado. Y ya empiezan a haber problemas porque lo que es el cartílago o el disco que tenemos ahí se empieza a desgalzar o al punto a desaparecer. Y es donde empiezan los problemas de apertura, dolor en ¿cómo se llama? En la zona de la articulación o incluso sonidos. Las consecuencias del bruxismo, bueno, ya más o menos habíamos hablado, ¿verdad? De dolores en la mandíbula, dolor de cabeza y cuello que pueden llegar hasta la zona del oído, problemas para masticar de forma correcta, o sea, hay mucha gente que mastica o hay una desviación de la mandíbula, hay dolor al masticar por el desgaste ya tan grande que ha estado presentando todas estas estructuras. Inflamación de los músculos, va a ser eso fijo en las mañanas. Si la persona presenta bruxismo nocturno, en las mañanas van a amanecer cansados, les duele la mandíbula, les duele el cuello o incluso dolor de cabeza. Obviamente se va a ver reflejado el desgaste en el esmalte. Y como va a haber desgaste, vamos a empezar a presentar sensibilidad con el frío y con el calor, porque obviamente el esmalte es lo que protege la dentina. Y recordemos que la dentina es lo que está protegiendo el esmalte. Entonces va a reaccionar con el frío y con el calor. Los dientes, hay dientes que se ven como reventados, se les ven como rajaditas, ¿verdad? Por la presión tan grande que va a ejercer y obviamente la mala oclusión, porque los dientes cuando ya es un problema de bruxismo severo, lo que van a empezar a verse son los dientes y principalmente las muelas planas, parecen como una mesita plana, ya no van a tener las montañitas, ¿verdad? Las cúspides que tienen los dientes, ya eso no se va a presentar. Y principalmente en las muelas se van a empezar a ver como huecos por el desgaste que ya está presentando. Aquí también les quería enseñar, ¿verdad? Para que ustedes más o menos vayan viendo. En la foto superior izquierda, la primerita, ¿verdad? Lo que van a ver, bueno, ahí son caninos, premolares y lo que son las molares. Vean la parte del cuello, ahí se va a empezar a ver un desgaste. Ese desgaste se va a presentar porque cuando uno está durmiendo y aprieta el diente, va a haber una presión en el diente. Recordemos que en la parte de arriba donde mordemos es donde va a presentar mayor esmalte, mayor dentina y conforme va llegando a la encía se va desgalzando el esmalte. Entonces, ¿qué es lo que pasa con esos desgastes a nivel de los cuellos? Cuando ustedes van a presionar, ¿verdad? En la noche y ojalá sea toda la noche que mantengan esa misma posición de apretar, se va a empezar a reventar el esmalte. Y se va a reventar en la parte más delgada y la parte más delgada va a ser el cuello. Entonces, es ese tipo de desgastes que se van a empezar a presentar para que ustedes lo vean. También ese tipo de desgastes se presenta cuando la persona utiliza un cepillo demasiado duro, de cerdas duras, y la técnica de lavado de dientes no es la más indicada, ¿verdad? Entonces empiezan a presentar ese desgaste. Pero si ya es una persona con bruxismo y todavía aplicamos lo del cepillo de cerdas duras, vamos a empezar a generar este otro tipo de problemas, ¿verdad? Que ya ustedes con el frío no van a aguantar, con el calor va a reaccionar también muy desagradable. Entonces, ahí lo que se tiene que hacer es empezar a hacer reconstrucciones con resinas para tapar todos esos huequitos, porque hay a veces que son pero tan profundos los desgastes que igual llegamos al nervio. Y ya son piezas o para tratamiento de nervio o hay mucha gente que prefiere hacerse las extracciones. En la foto del lado abajo vamos a tener las fracturas que se dan por el desgaste, ¿verdad? De rechinar
los dientes, entonces se empiezan a hacer irregulares los bordes hasta el punto que se empiezan a fracturar las piezas. Y en la foto del lado derecho era lo que les dije, que cuando hay un desgaste bastante grande, que la persona prácticamente todas las noches o incluso los días, ¿verdad? Porque hay a veces que en el día también rechinan, se empiezan a dar estos desgastes en las muelas y en premolares y en los dientes. Entonces vean los huequitos que se empiezan a hacer. Todo esto hay que empezar a corregirlo lo más rápido posible. Y también les recuerdo que si esa presión es demasiado fuerte, empezamos a presentar pérdidas de hueso hasta el punto que se empiezan a ver ya la formita, ¿verdad? Como en el cuello de los dientes que se encuentran aquí, se empieza a ver la forma de las raíces, porque se ha perdido tanto hueso que ya se está exponiendo la raíz de las muelas, en este caso, ¿verdad? Bueno, tratamientos para el bruxismo. Vamos a tener varios que son como más como terapéuticos, ¿verdad? La primera que está las técnicas de relajación como una de las causas que se cree que la ansiedad se enseñan técnicas de relajación para que las personas afectadas, pues obviamente se traten de controlar para relajarse en la noche y no producir este tipo de movimientos, ¿verdad? Y que vayan a perjudicar los dientes. Lo que son las férulas de desgaste, por lo general siempre se utilizan las férulas nocturnas, pero actualmente, como se está dando tanto, se están dando lo que son las férulas nocturnas y diurnas. Las nocturnas tienen una característica que son de acrílico, ¿verdad? Porque en la noche es como donde generamos mayor fuerza. Y en el día se hacen lo que son las férulas diurnas, ¿verdad? Pero son como un tipo de, ¿cómo que les digo? Como un tipo de silicón, son suaves, ¿verdad? Entonces las personas rechinan y todos los dientes, pero no desgastan. Y son como, para que se den una idea, como los protectores deportivos que utilizan, qué sé yo, los boxeadores, que son suaves, no son duros, son los que se están usando a nivel diurno. Lo que es la fisioterapia, en muchos casos, o sea, la fisioterapia les ayuda un montón porque, digamos, utilizan electrodos, compresas frías, calientes, entonces ayudan a que el músculo tienda a relajarse y ayuda mucho a ¿cómo se llama?, los dolores que están empezando a padecer. Medicamentos, pues actualmente se está utilizando uno, es de los más caros, es efectivo, pero sí hay que utilizarlo a largo plazo. Y estamos hablando que se usa cada 6 meses y por 2 años. Es las inyecciones de Botox. Eso se utiliza un cc a cada lado, digamos, principalmente de la nariz. Ahí hay un punto estratégico, ¿verdad?, donde se inyecta y lo que va a producir es que el músculo obviamente se relaje y vaya perdiendo la memoria, ¿verdad?, de las noches de apretar y de rechinar. Dicen que sí es muy efectivo, ¿verdad?, pero es uno de los tratamientos más caros, ¿verdad?, pero sí se ve el resultado. También está el automasaje. Bueno, hay casos que no sean graves, ¿verdad? Se puede realizar. Yo aquí les traje un video, espero que se pueda abrir, para que pongan atención y lo puedan realizar. Patricia, vieras que no se escucha, sí es importante que compartas el sonido del video y eso lo puedes hacer desde la barra superior, donde dice compartir pantalla, hay unos puntitos a la derecha, marcas y en esa barra de herramientas aparece compartir sonido.
Vamos a ver, control de aplicación. Con permiso, tendrías que dejar de compartir primero el video, volver a compartirlo y antes de darle a iniciar, tocas ese puntito que menciona María. Ok, gracias. Vamos a ver. Por su tensión habitual. Bienvenido, bienvenida. No sé si lo Soy Tomás escuchan. Bonino y estoy con Carla y Sí. os vamos a mostrar Ok. 5 ejercicios si eres de las personas que tienes bruxismo, ese apriete permanente, todo el día en tensión, que creo que tristemente un gran porcentaje de la población, incluida Carla por su tensión habitual, sufrimos de este problema, ¿verdad? Es esa tensión, esa mordida, esos dolores de mandíbula, que además provocan dolores del cuello y un montón de cosas que tienes, y te vamos a enseñar con Carla 5 ejercicios súper prácticos, súper útiles, sencillos, que puedes hacer en cualquier sitio sin tener que parar tu vida para mejorar y aliviar esas tensiones en la región de la mandíbula porque estás todo el día apretando. Así que quédate con nosotros para aprender estos 5 ejercicios. Bueno, ahora vamos a mostrar los ejercicios, pero primero quiero contarte bien el detalle de qué ocurre cuando estamos todo el día apretando la mandíbula, ¿vale? Los motivos pueden ser muy diversos y realmente para poder trabajar sobre los motivos que te provocan esto es bueno y es recomendable que acudas a tu profesional de salud, de confianza, para saber un poco qué te puede estar ocurriendo que te genera eso. Pero una vez lo tienes, una vez estás apretando todo el día, pues la verdad es que se crea mucha tensión, no solo de mandíbula, sino también del cuello y otro montón de cosas. También favorece un poquito el desgaste de los dientes, se desgastan un poquito antes de lo que deberían, y trabajar para aliviar un poco esa tensión nos va a venir muy bien. Desafortunadamente, muchos de nosotros o nosotras tenemos esta tendencia, ¿verdad?, a apretar mucho, mucha gente más de noche, pero hay gente que todo el día tenemos tenso y al final, ¿qué ocurre? Básicamente nos duele la mandíbula, nos duele este musculito que se llama el masetero con el que mordemos y apretamos, ¿verdad? Así que vamos con 5 ejercicios para aliviar esta tensión, mejorar un poquito, ¿verdad?, esos dolores que son tan habituales. Así que Carla, le damos la bienvenida de nuevo porque nos va a mostrar ella, que no tiene barba, porque estos ejercicios con barba se van a ver peor, así que ella nos va a ayudar mucho a entender los ejercicios. Primer ejercicio, muy sencillo, que lo vamos a hacer los dos. Todo ejercicio vamos a explicar cómo se hace y los cuidados que hay que tener, las cosas que habitualmente hacemos no tan bien a tener cuidado. Así que muy sencilla la idea, vamos a llamarlo movimientos laterales de la mandíbula. Así que la idea es muy sencilla. Vamos a mostrarlo que entre los dos. Abrimos un poquito la boca, o sea, la dejamos como tonta, como boba la boca, y ahí movemos hacia los laterales. A un lado, al otro. Sin más, esto. A un lado y al otro. ¿Qué tenemos que evitar? Pues que movamos más cosas que la boca. ¿Qué suele hacer la gente? Pues mover la cabeza entera, por ejemplo. O sea, te hacen ahí como con la cabeza entera. Hay gente que mueve los ojos, aunque sorprenda. Es como que lo hago con los ojos, pero la mandíbula no se mueve. Es como un poco extraño. Y algo muy habitual son la movida de labios. Movemos los labios en vez de la mandíbula. O sea, hacemos esto. Pero no la mandíbula. Así que repetimos, lo vamos a mostrar con Carla de nuevo. ¿Qué hay que hacer? Relajar la mandíbula, dejarla tonta, digamos, y desde ahí muy bien, qué habilidad, impresionante lo que tenemos. Muy bien, Carla. Perfecto, primer ejercicio, listo. Segundo ejercicio, se llama
protracción o protrusión o llevar la mandíbula hacia adelante. Y punto. ¿Vale? Yo me voy a poner de perfil, ella lo va a hacer de frente, entonces es muy sencillo, consiste básicamente, me pongo así porque si no, con el micrófono, llevar la mandíbula hacia adelante, sacar balconcito, ¿no? Que llamamos, ahí todo lo que pueda, mucho, ¿sí? Con la mandíbula tonta de nuevo, a ver cómo lo está haciendo Carla, le está costando un poquito, pero ahí va, ¿eh? Ahí va. Muy bien, ahí sacando esa mandíbula. Perfecto. ¿Qué tenemos que evitar, Carla y compañeros y compañeras? Pues que el cuello se vaya para adelante. Es muy común hacer lo que a mí me gusta llamar la tortuguita. ¿No? ¿Cómo es la tortuguita? Pues esa es la cosa que hacemos ahí como con todo el cuello. No, no, es como que yo le agarro de aquí y no puede mover la cabeza, solo la mandíbula. Imagínate que alguien te agarra, ¿verdad? O sea que la idea sería que el cuello no se mueva y sea solo la mandíbula. ¿Vale? ¿Para qué sirven estos dos ejercicios que acabamos de hacer? El de lateral y de protracción. Para mover la ATM, la articulación temporomandibular se llama, que es esa articulación que tenemos aquí, que sufre mucho por esa compresión todo el día apretando. Tercer ejercicio. Vamos con una cosa que se llama el apriete de puntos musculares. Lo vamos a simplificar de esa manera. Vamos a localizar en este músculo, ¿vale? Vamos a poner los manitos en los músculos laterales. Si no sabes qué músculos me refiero, simplemente aprieta la mandíbula y suelta. Aprieta y suelta. Y notarás que ahí se pone algo duro, ¿verdad? Bueno, pues localiza simplemente con tus dedos, aprieta un poquito, ve buscando diferentes puntos de tensión o bolitas, si quieres llamarlo así, ¿vale? Y cuando encuentres una bolita, yo ya he encontrado una en un lado y otra en otro, no siempre hay los dos, puede haber una. ¿Qué haces? Aprietas así hacia adentro, puede ser un lado solo, como tú quieras. Aprietas hacia adentro, pero Carla con la boca boba, hay que dejar la boca boba. ¡Qué dolor! ¡Horrible! Sí, bueno, pues te aguantas. Un poquito de masajito, autopresión, que va a generar un dolor local, ¿sí? Cuando ya se apriete va a generar un dolor local, o tal vez incluso va a generar un dolor que se expanda un poquito por la cara, ¿sí? Como que se expande el dolor por algunas partes de la cara, no pasa nada. Y apretamos hasta que ese dolor vaya disminuyendo poco a poco. Normalmente no disminuye antes de los 30 segundos. O sea que hay que estar apretando pues un ratito para que empiece a disminuir esa tensión. ¿Vale? Así que buscamos todos los puntos que necesites y vas apretando mínimo 30 segundos y aguantando un poquito de dolor porque la verdad es que sí que molesta. Pero muy importante, Carla y compañeros y compañeras, la boca al hacerlo tiene que estar así, relajada. Porque si estoy apretando en ese momento es cuando no funciona tampoco. Cuarto ejercicio, cuarta actividad. Vamos a llamarlo automasaje. Automasaje. Entonces es muy sencillo. Fíjate, vamos a poner varios dedos, ¿sí? Y te cuento, las fibras de este músculo son verticales, son así. Entonces, ponemos varios dedos, apretamos un poquito para sentir el músculo, boca tonta, acuérdate, y hacemos un movimiento hacia arriba y hacia abajo. Vemos en ella cómo se está llevando toda la piel, hacia abajo, hacia arriba. Pero no deslizamos por la piel, es mover el musculito que hay debajo, hacia arriba y hacia abajo, varias veces. No te sé decir cuántas, vas a ir haciéndolo de manera autónoma, suave, progresiva. Este no duele tanto, al revés, la idea es aliviar, ¿verdad? Todo lo que puedas. Y puedes buscar varios puntos, por ejemplo, en la cara de Carla, podemos decir, bueno, pues subo un poquito la mano, ¿vale? Y ahí muevo, o bajo un poquito la mano, aprieto y ahí muevo. Recordemos siempre con la boca un poco tonta, un poco floja, un poco relajada. Quinto y última actividad que os vamos a proponer junto con Carla, que consiste en poner cara de susto. O todos tenemos hoy en día un teléfono que tiene esta cara así como de
Dios mío, bueno, yo no voy a poder hacerlo porque tengo el microfonito, pero lo va a hacer Carla por mí. Vamos a poner esta parte de la mano, en la parte lateral de tu cara, en la mandíbula, ¿vale? Ahí, muy bien. Y lo que vamos a hacer es, con las manos, empujar tu mandíbula hacia abajo. Y se te va a poner esa cara de emoticono, ¿verdad? A ver, voy yo, cara de bobísimo. Ahí. Ok, pero son tus manos las que hacen este gesto, ¿sí? Te tiran como de la mandíbula hacia abajo, se te queda cara como de aplastado, así como tiene cara en este momento Carla, ¿vale? Y dejamos un automasaje que nos tire hacia abajo, pero sin deslizar, simplemente tirando de la mandíbula y de ese músculo hacia abajo, que es exactamente la idea de este ejercicio, ¿vale? Para estirar ese músculo, para relajarlo. Y es relajante, es como quedamos feos obviamente, pero es relajante. Así que, Carla, vamos a recordarle los 5 ejercicios que son buenos para aliviar un poco esa tensión de mandíbula con sus cuidados que hay que tener. Primero, eran los movimientos laterales, así que dejamos la mandíbula boba, relajada y movemos lateralmente. Sí, ahí. Muy bien, movemos lateralmente sin que sean los ojos. A ver, Carla, solo los ojos, sin la mandíbula. Hay gente que solo mueve los ojos. Hay gente que mueve los labios. A ver, Carla, solo los labios, creyendo que está moviendo. Y hay gente que mueve la mandíbula, pero se le va el cuello también para todos lados. ¿Sí? Como que lo hace con el cuello. Pues no, solamente, a ver, dejamos todo quieto. Solamente la mandíbula. Le viene bien a Carla, me viene bien a mí, le viene bien a todo el mundo. Segundo ejercicio, llevar la mandíbula hacia adelante, ¿verdad? Entonces nos ponemos un poquito de perfil, la cabeza relajada, pero vamos a poner así, que se vea mejor, ahí, cabeza relajada y simplemente la mandíbula es la que se adelanta y vuelve. ¿Qué solemos hacer? ¿Que hay que evitarlo? La tortuguita, ¿sí? O sea, mover con la cabeza. No, eso no, como si yo agarro a Carla por aquí y solo mueve la mandíbula. Perfecto. Puntos. Autopresión de los puntos de tensión. Simplemente buscamos los puntos que tengamos un poquito duros, un poquito doloridos y aprieto simplemente de forma mantenida, puede ser en los dos lados, puede ser solo en uno, mínimo 30 segundos, hasta esperar que se nos vaya pasando esa molestia. Este es el que más molesta, la verdad. Seamos sinceros. Masaje longitudinal. Simplemente localizamos nuestro musculito y nos hacemos un masaje hacia arriba y hacia abajo, no vueltitas, ¿vale? Solamente hacia arriba y hacia abajo, hacia arriba y hacia abajo con la mandíbula relajada. Carla, como todos los que tenemos un poco de tensión, tendemos todo el tiempo a estar apretando, cerrando los labios. No, acuérdate que siempre con la mandíbula floja, floja, floja. Y por último, en la cara de susto, ¿sí? Abrirnos la mandíbula con nuestras propias manos. Ponemos esta parte en su mandíbula y abrimos y nos estiramos los cachetes, digamos. ¿Vale? Y relajamos. En este último ejercicio, algo que me han preguntado alguna vez, Tomás, pero esto no va a ser malo para mi piel, no se me va a caer la cara, no me va a salir arrugas. No, tranquilo, tranquila, porque el colágeno es muy joven y no le pasa nada. Estamos moviendo un poquito, no estamos estirando la cara tipo chicle, así que por eso no te preocupes. Así que aquí Carla y yo nos vamos a quedar haciendo cada uno nuestro ejercicio, pues nos viene bien a los dos. Te animo a que lo hagas todos los días, las repeticiones que necesites para aliviar esa tensión de mandíbula. Aquí nos quedamos. Bueno. Okay. Un montón de vídeos aquí mismo. Bueno, continuamos. ¿Me escuchan? Sí, Sí, queda un poquillo de cansancio en los músculos, ¿no? Como cuando uno come caña. Exacto. Una también que sería ideal después de que pudieran realizar este tipo de ejercicios y les va a relajar un montón. Ojalá que esto lo pudieran hacer en la noche y enfrente de un espejo para que realmente vean los movimientos que los están haciendo bien. Es cuando ya se van a acostar. Ojalá que tuvieran algún tipo de compresa, lo que son frías y caliente.
Entonces, ideal es colocar la cabeza de medio lado, acostada, y ojalá poner un pañito, ¿verdad? Primero, un paño seco encima del lado, ¿verdad? De la cara, y poner la compresa fría. Ojalá dejarla como 1 minuto y después se lo cambian por caliente. Ese cambio, ese choque de calor, ¿verdad? Con frío, lo que va a hacer es terminar de ayudarlos, ¿verdad? A que el músculo se relaje y obviamente no sea tan doloroso al día siguiente, ¿verdad? Más que las compresiones, no es hacer una fuerza demasiado extrema, ¿verdad? Sino que normal, tratar de hacer presión lo normal que puedan, no tan duro, porque recuerden que el músculo está dolorido, ¿verdad? Otro de los tratamientos, bueno, que ya habíamos hablado, lo que era el más ideal actualmente para tratar de reducir lo que son las lesiones y daños permanentes de la mandíbula y disminuir el dolor. Se recomienda lo que es la férula para evitar el daño del rechinamiento. Yo les puse aquí la foto. Por lo general es una sola férula, o sea, no es que sea una férula arriba y otra abajo, no, es una. Hay a veces que dependiendo, ¿verdad? Haciendo el diagnóstico del paciente se manda abajo, pero por lo general es en la parte superior que se manda la férula. Es transparente, esta es una férula de acrílico que es la que se manda por lo general en las noches. Bueno, ahí fue que le pusieron con chispitas y todo, ¿verdad? Así se ven las férulas, ¿verdad? Estas son las férulas que se recomiendan a las personas, ¿verdad? Que presentan el bruxismo. Se les llama también plano de mordida o protector bucal. La férula del bruxismo se fabrica a la medida, o sea, esto se toma una impresión de la boca del paciente, tanto obviamente de arriba como abajo, porque obviamente hay que adaptarla a la boca. ¿A qué me refiero con adaptarla? Que como obviamente la persona en un momento de la noche va a estar apretando los dientes, se necesita que los dientes de abajo tengan su lecho de mordida para evitar fracturas. Se hacen un poco gruesas. ¿Por qué gruesas? Se hacen gruesas para que el músculo tenga su espacio de reposo y ayude a relajar al músculo, ¿verdad? También, y obviamente de acrílico para evitar el rechinamiento y que no haya un desgaste de los dientes de abajo, ¿verdad? Se va a ver, obviamente no va a ser desde el primer día que ustedes van a sentir ese, ¿cómo se llama? Alivio instantáneo. Conforme va pasando el tiempo, ustedes lo van a percibir, pero obviamente el primer día sí van a sentir un alivio, ¿verdad? Y tienen un tiempo de duración, dependiendo de la persona, si es un bruxismo demasiado violento, ¿verdad? Tiene una duración de 5 años. Siempre se recomienda estar chequeando al paciente, ojalá cada 4 o cada 6 meses, para ver si no hay fracturas de la férula o desgastes de la misma, ¿verdad? Porque hay gente que realmente las quiebra. Estos son los tipos de férula que hay, ¿verdad? Está, bueno, la primera del lado izquierdo superior. Esta es, bueno, una férula, perdón, estas son todas de acrílico. Lo que les quería enseñar con esto es que las de arriba son férulas superiores, ¿verdad? Y vean que cubre la mitad de los dientes, o sea, para protegerlos. Y la de abajo es una férula inferior. Bueno, en este caso me imagino que es porque el paciente sí presenta pérdida de hueso, ¿verdad? Entonces, se prefirió mejor proteger los inferiores a comparación del superior. Los tipos de férula, existen 3 tipos de material. La del lado izquierdo, perdón, es una férula de acrílico. Esas son las que se recomiendan más por el hecho de que son duras, ¿verdad? Y van a soportar un poco más
la mordida. La del centro son lo que llaman protectores deportivos. Esto es como un tipo de silicón grueso que utilizan los deportistas, pero a veces no se recomienda a los pacientes que utilicen este tipo de férulas porque si el bruxismo es demasiado fuerte, lo que van a hacer es desgastar en un mes la férula. Y la última, ¿verdad? Del lado derecho, son férulas, pero prácticamente se utilizan más que nada para blanqueamientos. Y se las pongo porque hay mucha gente que manda a hacerse las férulas y lo que le hacen es de este tipo. Entonces, cuando ustedes se dan cuenta, o sea, prácticamente en horas, yo creo, van a ver los huecos que están empezando a presentarse ya por el desgaste. O sea, son férulas que no duran. Y una férula buena, por lo general, como les digo, dura muchos años y si tienen el control constante, ustedes, con el odontólogo obviamente, ustedes van a ver en el momento en que ya la tienen que cambiar. Formas de cuidado de la férula, lavarlas con jabón neutro, no con pasta, porque la pasta lo que va a hacer es, ¿cómo se llama?, producir un desgaste y van a empezar a presentar un cambio de color, se van poniendo como amarillas. Con agua fría, lo ideal, nada con agua caliente, porque acordémonos que es un acrílico y si es agua muy caliente, la van a deformar y después no les va a servir. Cuando ya no la van a utilizar, si es solo un bruxismo nocturno, obviamente en el día no lo van a utilizar, entonces la lavan y ojalá que tengan un guarda, una cajita, ¿verdad? Donde las puedan colocar secas ahí guardaditas para evitar que se caigan, que se fracturen o que les pase algo. Actualmente, ¿verdad? Lo que se está haciendo para poder habilitar oralmente por el bruxismo, ¿verdad? La boca. Los posibles tratamientos van a ser, bueno, lo que es la férula dental, siempre y cuando no es mucho el desgaste, ¿verdad? Lo que es la ortodoncia se utiliza porque cuando hay cuando apretan demasiado los dientes y hacen el rechinamiento, van a haber cambios o movimientos en los dientes. Entonces, la única forma de poder rehabilitar primero es por medio de la ortodoncia. Lo que es la reconstrucción de piezas con ionómero y la reconstrucción con coronas y puentes. Yo les puse unas fotos para que más o menos ustedes se den una idea, ¿verdad? Y sepan de qué les están hablando si es el caso de que ustedes presentan este tipo de enfermedad, ¿verdad? Bueno, van a ver los dientes con los desgastes, sí, se van a ver feos, pero lo primero que se necesita es hacer el alineamiento de las piezas, por eso se les coloca lo que es la ortodoncia y tal vez tratar de cerrar espacios, ¿verdad? Para ya sea o reponer con alguna pieza, implantes, con puentes o con algún tipo de prótesis. La otra es la habilitación con polímeros. Los polímeros es lo que llamamos nosotros las resinas, que popularmente se conocen como las calcitas blancas. Vean el caso, les puse una foto del antes y el después. Sí se nota, pero la verdad el tratamiento quedó muy bien, ¿verdad? La reconstrucción de los dientes, de todo el borde incisal del diente, ¿verdad? Ahí trataron de reconstruir, de rehabilitar bien los dientes. Y aquí con coronas y puentes, vean que ya en este paciente se estaba empezando a presentar los desgastes y lo que idearon es hacer, bueno, en este caso lo que son los dientes anteriores hicieron lo que son carillas, que eso tienen que tener también mucho cuidado, y lo que es las coronas en posteriores. Recordar que si a ustedes les hacen algún tipo de estos tratamientos, tienen por ley que usar la férula, porque ya porque ustedes tienen la boca rehabilitada, no significa que ya dejaron de padecer del bruxismo, no, por lo general la gente sigue padeciendo hasta sus últimos días. Entonces, por favor, si les hacen este tipo de tratamientos,
Recuerden, si es que el odontólogo no les dijo, que tienen que usar una férula principalmente para cuidar estas reconstrucciones que les hicieron y obviamente para tener el espacio de reposo y que no se vean perjudicados otra vez con el bruxismo. Muchas gracias. Esa era la presentación del día de hoy. Espero que les gustara, espero que les ayudara y cualquier cosa que necesiten saber, recuerden que tienen que ir donde el odontólogo para hacer la consulta y ver en qué se les puede ayudar.